Bonjour, dans cette vidéo, on va faire une révision générale de la mécanique, les deux chapitres les le national. Alors, commençons par les lois de Newton. Alors, vous connaissez déjà les trois lois de Newton, donc le principe d'inertie, le principe fondamental de la dynamique, ainsi que le principe d'interaction. اللي كنستعملوا أكثر كيف ما لاحظتوا في les exercices هو la relation fondamentale de la dynamique اللي هي la somme des forces extérieures est égale m fois ag. اللي كيبقى ان كا بارتيكولي منها هو لو برانسيب دينيرسي. الا عندك ان موفمون يونيفورم يعني v égale constante, donc l'accélération elle est nulle, d'accord. Et donc dans ce cas تكون عندك la somme ديال les forces extérieures est égale au vecteur nul tu vas tomber dans le principe d'inertie. Alors في هذا le chapitre نطلب منك تعرف deux grandes parties اللي هما mouvement d'un solide sur un plan horizontal et sur un plan incliné. Alors commençons par le plan horizontal. Alors, soit le plan AB, un plan horizontal, dans lequel glisse le solide S. Par exemple, avec frottement. Dans ce cas, j'ai fait avec frottement pour discuter les deux composants de la réaction du plan R. Alors, la première question, c'est établir l'équation différentielle de la vitesse en appliquant la deuxième loi de Newton. Alors, s'il vous plaît, Naya, vous êtes obligé de passer par le système étudié et le bilan de force. Avant même d'appliquer la deuxième loi de Newton, je vais voir le système étudié. Donc, c'est le solide S. Voilà. Le bilan de force, le tir d'allium, donc, le solide S, donc son poids, ainsi que la réaction du plan. Donc, P, le poids le solide, R, la réaction du plan horizontal. Et là, je fais attention. Je vais l'énoncer avec ou sans frottement. Il est qu'un sans frottement. Donc, il y a une composante normale Rn. هي الR. وإلا كان عندي avec frottement غتكون دونك غتزاد ليا la composante tangentielle اللي هي les frottements. Donc عندي R la réaction du plan اللي كتكون toujours inclinée في le sens inverse ديال le sens ديال le mouvement. D'accord. Alors R est égal à RT plus Rn, la composante tangentielle اللي كتكون ديما tangente le plan et dans le sens opposé ديال le mouvement. و Rn كتكون donc perpendiculaire مع le plan, que ce soit كان horizontal ou كان incliné. Et donc, et on mentionne donc la deuxième loi de Newton, la somme de force extérieure est égale à m fois AG. Ou qu'on dit les forces qui ont déjà fait le bilan, donc P plus R égale à m fois AG. Ou qu'on قسم R les deux composantes directes, même dans la projection d'IALI, donc P plus RT plus Rn est égal à m fois AG. D'accord? Dire la projection et le mouvement, et se fait, كيف ما كتشوفوا معايا le mouvement هنا, il se fait selon l'axe OX. Le repère, pas forcément, il t'attaque. Vous faites attention. Donc, ممكن تختار un repère convenable ليك. D'accord. Donc, il y a par exemple le repère OIJ qu'on a choisi. Donc, il va faciliter la tâche. Donc, l'axe OX parallèle avec le plan AB. Et donc, bien sûr, l'axe OY perpendiculaire avec ce plan. D'accord. Et donc, le mouvement se fait selon l'axe OX. Le centre O dit le repère. L'origine ديال le repère افضل بوزيسيون ممكن تاخذوا فيها هي لو بوين جي اللي هو لو سونتر دينيرسي ديال هاد لو solide باش كتجيك سهله la projection. On va voir ceci surtout dans le plan incliné. Alors هنا في la projection la première étape هنا غير notation. La projection ديال le vecteur P هي Px, RT هي RT X ولا سميتها هنا Fx, Rn هي Rnx. Et voilà la projection ديال le vecteur AG هو donc la coordonnée AX. Et donc, نكملوا la projection. Alors, هنايا bien sûr, تكونوا دابا عرفتوا les règles générales ديال la projection. ما في بس ندير un petit rappel. Donc, إلا كان عندي un vecteur perpendiculaire مع l'axe اللي غندير عليه la projection. Donc, sa projection égale à 0. إلا كان عندي un vecteur parallèle مع l'axe, donc كنشوف le sens. إلا كان parallèle au même sens, donc la projection ديال le vecteur F هي F. إلا كان parallèle et de deux sens opposés غيكون عندي donc moins F. Donc, on applique. عندي هنايا le vecteur P, il est perpendiculaire مع l'axe OX. Donc, la projection de le vecteur P à l'axe, ça va donner 0. De même pour Rn. La projection de Rn sur l'axe OX, ça va donner aussi 0. La composante tangentielle RT ou la force de frottement F, donc elle est parallèle à l'axe OX, mais de sens opposé. La projection est moins F est égale à m fois A. Donc, AX, après, j'ai fait donc A. Pourquoi? En général, la norme d'un vecteur,
c'est la racine carrée ديال les coordonnées au carré ديال هاد le vecteur. Donc هنايا عندي les deux coordonnées اللي كاينين ax et ay. Donc la racine carrée de ax carré plus ay carré هي la norme ديال le vecteur accélération A. Et donc هنايا le mouvement il se fait déjà selon l'axe au x. بمعنى la coordonnée x كتبدل. D'accord? Par contre, شو مع la coordonnée y واش كتبدل ولا لا؟ Non. Donc y ça va rester constante. يعني y point égale 0, y2 point égale 0. يعني AY اللي هي y2 point ولا dérivée deuxième ديال y sur dt carré égale à 0. يعني ما عنديش لا accélération selon l'axe au y. يعني تبقى لي غير a هي racine ديال ax carré. Tu vas simplifier carré مع الرacine تبقى لك غير ax كلها هي a. Donc تفهمي يكون عندك mouvement se fait selon l'axe au x غتخلي donc ax هي a directement. Alors on n'oublie pas donc que a c'est la dérivée de v sur dt. Et donc, dérivée de v sur dt égale à moins f sur m. هذه هي l'équation différentielle de la vitesse. Pourquoi différentielle؟ حيت فيها dérivée ديال v. Donc ما تسناش ضروري يكون فيها v و dérivée de v تسمى équation différentielle. Donc عندك فيها la dérivée différentielle, la dérivée première ديال v. Donc c'est une équation différentielle ديال la vitesse. Alors deuxième question, ممكن autrement نقول لك établir l'équation différentielle ديال le mouvement. يعني en fonction de x. Donc le mouvement هنا se fait selon l'axe au x. Alors هنا il suffit de remplacer هنا عارفين باللي v est égal dérivée de x sur dt. يعني غتعوض هاد v هادي بدريفي x sur dt تولي لك ديريفي ديال ديريفي x sur dt. دونك غتولي ديريفي دوزيام ديال x sur dt carré égal à moins f sur m. هادي aussi c'est une équation différentielle. ولكن شكون اللي كاين في الديريفي كاين x. دونك هادي équation différentielle راها ديال x ولا كتسمى équation différentielle du mouvement. D'accord? Alors ممكن aussi تمر عبر l'une de ces deux équations différentielles ونقول لك donc déduire la nature du mouvement. نتوما عندكم donc deux types de mouvement. كاين mouvement rectiligne uniforme و mouvement rectiligne uniformément varié اللي كتحط اكثر هي هادي mouvement rectiligne uniformément varié. alors باش كيتميز الموفمون uniforme حركه اللي هي منتظمه يعني الفيتس كتبقى كونستانت يعني ما كايناش اكسيلراسيون هنايا il est nul. et donc l'équation horaire donc غدير la primitive ديال v donc c'est v fois t plus x0. هنا جي مي v0 حيت uniforme يعني كيبقى غادي بنفس الفيتس باش نطلق يعني v راه هي v0 نيت. d'accord. et donc la primitive هي v0 fois t plus une constante d'intégrale اللي هي x0 puisqu'on je travaille avec x de t. Donc, les trois équations, elles caractérisent le mouvement rectiligne uniforme. Par contre, pour le mouvement rectiligne uniformément varié, تتكون لا فيس كتبدل كتفاريا ولكن d'une façon اللي هي uniforme. Donc كاين هنا naissance à l'accélération, d'accord, mais donc l'accélération elle est constante, d'accord, non nulle dans ce cas. Donc, mon accélération levée on dit la primitive. Est-ce qu'on a donc a fois t plus la constante de l'intégrale liée v0 puisqu'on a l'équation de v. Donc, on a bien sûr v de t. بالنسبة x de t on dit la primitive de v. Donc, la primitive de t est t au carré. Donc, 1 demi a t carré plus la primitive de v0 liée v0t plus la constante de l'intégrale liée x0 puisque je suis dans x de t. D'accord. نرجعوا دابا la situation اللي عندنا حنايا. La trajectoire كانت عندنا bien sûr rectiligne. L'accélération لقينا فيها فين هي l'accélération هي dérivée deuxième ديال x sur dt carré n'est-ce pas. alors هاي عندكم هنايا l'accélération a هي moins f sur m يعني هذه هي l'accélération. donc f intensité de la force de frottement donc constante la masse ديال solide constante يعني هنا l'accélération elle est constante. donc puisque la trajectoire elle est rectiligne et l'accélération a égale à moins f sur m elle est constante donc la nature du mouvement est un mouvement ما تنساش هاد الكلمه ديال rectiligne uniformément varié. donc كتوصف trajet عاد la vitesse ou bien l'accélération. donc voici donc la nature du mouvement dans ce cas c'est uniformément varié. ممكن نطلبوا منك aussi l'équation horaire du mouvement. d'accord. alors elle s'écrit x2 ولا تقال لك établir bien sûr غدير لا بريميتيف وتدوز من دوك لي زيتاب اللي قلت دابا وتلقى هاد l'équation horaire. sinon des fois كنقول لك donner l'équation horaire des fois établir. donc selon la question x de t égale 1 demi a t carré plus v0 fois t plus x0 انا ما خصكش توقف لينا هنا. d'accord كيف ما درتو في الكونترول كاين اللي وقف خليها ليا هكذا. non tu dois remplacer. انت l'accélération لقيتيها moins f sur m تقدر تحسبها. d'accord. لا فيتيس انيشيال كنعطيوك حنا في لي دوني مثلا لو سيستيم اللي لونسي سون فيتيس انيشيال يعني تعوض في 0 ب 0 ابارتيغ دو مثلا يعني x 0 حتى هي ايكال 0 تعوض لينا سينو تعوض هاد لي دو بارامتر x 0 و 0 على حسب لي دوني اللي عندك وديجا كيف ما قلت كتحسبها. دونك تو رومبلاس وتلقى لينا غير تعطينا غير x في الاخر تكون في ليكواسيون اورير كاين غير x اون فونكسيون ديال لو طون كلهم هادو دي زابليكاسيون نيميريك سوف تي اللي غتبقى سي سا ايكواسيون horaire. alors
là طلبنا منك l'équation de la vitesse. حنا ديما قلنا في le type ديال mouvement rectiligne uniformément varié. Donc v de t هي l'accélération fois la variable t, la variable ديال le temps, plus la vitesse initiale v0. Alors, si on vous donne par exemple de calculer la vitesse ديال le solide S au point B. حنا عندنا في la situation le solide انطلق من le point A وغيوصل le point B. طلبنا منك par exemple تحسب لنا la vitesse ديالو في le point B. خاصك بيان سور ترجع ليكواسيون ديال الفيتيس، راك عارف راك في موفمون يونيفورممون فاريي، ترجع ليكواسيون ديال لا فيتيس ديال اليونيفورممون فاريي. الوغ اللي هي في دو تي تيغال ا فوا تي بلس في زيرو. سوبوزون قلنا لك لو سيستيم الي لونسي سون فيتيس انيسيال، تحيد ديك في زيرو الي نول، بقات لك في دو تي تيغال ا فوا تي. قلنا لك مثلا افيك في زيرو تيغال 2 متر بار سكوند، تعوض هنايا ب 2 ا فوا تي بلس 2 تحسب ا وتعوض في زيرو ايتترا. الوغ هنايا j'ai pris par exemple un lancement sans vitesse initiale اللي كتحط surtout بزاف. alors v de t هي a fois t. quand le solide arrive au point B شنو يكون عندنا هنايا؟ تكون عندنا donc v في l'instant t b. كنحسب غير ليماج v في l'instant t b هي a في l'instant اللي وصل فيها le solide le point B ممكن نسميها t b. et donc v في l'instant t b هي v b est égal à fois l'instant d'arrivée ديال le solide le point B اللي هي tb. هنا ممكن يعني نعطيوك حنا l'instant tb والاكسلراسيون تحسبها وتعرف الفيتيس اللي غيوصل بها هاد لو سوليد le point B. bien sûr ما تنساش tu vas mettre en mètres par seconde l'unité ديال هاد لا فيتيس هادي. داكوغ bien sûr هنايا بالنسبه للاكسبريسيون ممكن تلقاها نيجاتيف ولكن لا فالور ما تحطهاش لنا نيجاتيف. داكوغ غنحتاج هادي في en fonction de t. كي بغيتي تحسبها غدير لنا لا فالور ابسولو bien sûr la norme. Alors, septième question, calculer la distance parcourue par le solide S, اللي هي AB. حنا قلنا هنايا le solide انطلق من A وغيوصل باغ اكزومبل B في هاد السيتوياسيون اللي درت هنايا. الوغ ممكن نقول لك نطلب منك تحسب لنا لا ديستانس اللي قطعها اللي هي لا ديستانس AB. ساشون كو عرفتي لو تيب ديال لو موفمون يونيفورمون فاريي وعرفتي لي زيكواسيون اللي كيتميز بها هاد لو تيب دو موفمون، دونك ممكن تجبد لنا هاد لا ديستانس AB. الوغ كومون؟ alors tu vas utiliser l'équation donc horaire اللي هي x de t égale à 1 demi at carré plus x0 وخصك تعرف توظف لي زيليمون اللي كاينين في لينونسي. باغ اكزومبل نقول لك انطلق ليا من a. شوف معايا هنايا باغ اكزومبل هاد لو روبير اللي عطيتك لو بوين او اللي كونفوندو مع لو بوين ا، يعني ميم كوردوني عندهم. يعني لو بوين ديبار مثلا خديته هنايا هو لو بوين ا اللي هو كونفوندو مع الاو، يعني اكس ا راه هي اكس او. d'accord اللي هي سميناها x0. alors on donne par exemple dans les données x0 égale à xa. donc tu peux remplacer x0 par xa, donc x de t est égal à 1 demi at carré plus xa. alors quand le solide arrive au point B شنو يكون عندنا؟ هذيك لا كوردوني x de t، هاد لا كوردوني هادي x de t égale 1 demi at carré plus xa. اي انستون هنا مثلا عندي تي بي كنعوض مثلا اكس بي، عندي تي ا نعوض باكس ا. دابا هنا مثلا بغيت انا نخدم في لانستون تي بي اللي غيوصل فيه دونك لو سوليد لو بوين بي. شنو يكون عندي هنايا؟ دونك غيكون عندي اكس بي ايغال 1 دومي ا تي بي او كاري بلس اكس ا. الوغ ممكن نجيب هاد اكس ا للطرف الاخر تولي عندي اكس بي موان اكس ا ايغال 1 دومي فوا ا فوا تي بي او كاري. دابا اكس بي موان اكس ا شوفوا معايا هنايا هذا لاكس ديال لي زابسيس. لا كوردوني ديال بي ممكن نسميها لابسيس ديال بي نسمي اكس بي، لابسيس ديال ا اكس ا. دونك الا خديت اكس بي موان اكس ا غنلقى لا ديستانس ا بي. غير فيت اتونسيون دي فوا ممكن يكون لاكس يشوف لوتر سونس، يعني غتلقاها نيجاتيف اكس بي موان اكس ا. دابا بيان سور عندك اكس بي هي الكبيره من اكس ا دونك ديجا ديريكتومون بوزيتيف، سينو ممكن يكون عندك نيجاتيف. دونك لا ديستانس باش تضمن انها دونك توجور غتكون بوزيتيف tu vas mettre la valeur absolue. d'accord et donc هنايا j'ai dit جبنا غير هاد x à l'autre côté x b moins x a est 1 demi a t b au carré et on sait que la distance au a قلت pour garantir بلي toujours غتكون عندك la distance positive tu peux rajouter la valeur absolue x b moins x a. et donc هاد l'expression de x b moins x a نزيد لها غير la valeur absolue وهنا لقيت la distance au a b. donc a b est égal à 1 demi fois la valeur absolue de a l'accélération a fois t b au carré. بمعنى باش تحسب لنا انت لاكسيليراسيون، باش تحسب لينا هاد لا ديستونس ا بي خاصنا نعطيوك تي بي لانستون اللي وصل فيه لو سوليد لو بوين بي
qui pas forcément نعطيوه لك داكوغ عطينا لك ديريكتومون شنو غدير 1 demi fois l'accélération قلنا قبيله moins f sur m la valeur absolue ديالها fois tb au carré bien sûr تاخد t بسكوند وهذه بمتر par seconde carré et tu vas trouver donc la distance en mètres sinon ما عطيناكش tb تحاول تاكرازيها دونك ترجع ليكواسيون ديال الفيتيس vb هي a fois tb قلنا داكوغ et donc شنو هي tb هي vb على a ممكن نعطوك باللي فاش وصل لو بوين بي كان ملونسي بواحد الفيتيس في بي ايغال تكون حسبتيها في لا كيسيون اللي قبل دونك غتاكرازي تي بي تعوضها هنايا تولي عندك ا بي ايغال 1 دومي فوا في بي كاري سور لا نورم دو ولا لا فالور ابسولي دو ا بيان سور ما تنساش لونيتي بيان سور ان متر يعني هنايا شنو لا كومبيتونس خاصها توفر فيك خاصك تكون تعرف تجونغلي بلي زيكواسيون اللي كيميزوا لك لو موفمون ريكتيل يونيفورمون فاريي اللي هما ليكواسيون ديال الفيتيس وديال لابسيس اكس alors on peut vous demander aussi calculer la norme de R la réaction du plan حنا عارفين بلي la norme d'un vecteur force donc égale la racine carrée ديال les deux composantes اللي عندها ولا en général les deux coordonnées اللي هما في هذه الحاله Rn au carré plus F au carré donc R égale racine ديال la composante la norme de la composante normale plus la composante tangentielle ولا la force de frottement et donc bien sûr ما تحسب R غدير bien sûr en newton هنايا حاولت نمونسيون à chaque fois les unités باش ما تنساوهمش alors on projette sur l'axe OY حنا عندنا déjà P plus Rn plus F égale MHG قلنا n'est-ce pas on projette sur l'axe OY شوفوا معايا هنايا P مع l'axe OY parallèle ولا confondu معاه ولكن deux sens opposés يعني la projection ديال P على l'axe OY هي moins P de même بالنسبة ل Rn Rn حتى هي confondue مع l'axe OY ولكن même sens يعني la projection ديال Rn على l'axe OY هي plus Rn d'accord et voilà بالنسبة ل F par exemple la projection ديال F على l'axe OY elle est perpendiculaire donc c'est 0 ودونك وكنكمل la suite عندي دونك بالنسبه ل P قلنا سي موان P حيت باراليل دو سونس اوبوزي دونك Rn سي بلس Rn حيت باراليل و ميم سونس و F حيت بيربنديكولير مع لاكس او Y دونك سي 0 داكوغ ايغال بالنسبه لهنايا عندك ام ا جي دونك كتولي ام ا اي حيت بروجيكت سور او اي ولكن لو موفمون ما كيتمش سور او اي دونك اي قلنا قبل كتساوي 0 دونك سي 0 اي دونك ار ان ايغال كوا ايغال بي اللي هي دونك ام فوا جي يعني ممكن نحسبوها كنعطيوك حنا لا ماس وجي بيان سور كاينه في لي دوني ولا ماس ديال السوليد حتى هي كنعطيوها لك alors tu peux projeter sur l'axe OX donc بالنسبه للبروجيكسيون ديال بي على لاكس او اكس درناها ديجا قبيل سي با غاف هنا بي مع لاكس او اكس متعامده معاه 0 ار ان اوسي متعامده معاه دونك سي 0 بقات لك غير دونك لا بروجيكسيون ديال الاف على l'axe OX اللي هي moins F حيت باراليل قلنا دو سونس اوبوزي دونك moins F est égal donc M fois AX دونك عندك قلنا 0 بالنسبه ل P 0 بالنسبه ل RN et moins F est égal M AX و AX قلنا هي A داكوغ دونك F شنو كتساوي F égale à moins M fois A l'accélération ما تنساوش بلي لقيناها نيجاتيف داكوغ دونك l'accélération négative مع هاد الموا ça va rendre donc la valeur positive اللي هي une norme ديال la force de frottement et donc qu'est-ce qu'on va faire on va remplacer هاد la norme de F au carré à l'intérieur ديال الرacine ونجمعوها مع la norme ديال RN اللي هي MG le tout au carré et on va déduire la norme de R la réaction de ce plan horizontal. Alors on va passer au plan incliné. Alors كيف ما قلت في لو ناسيونال ممكن نعطيوك دونك هنايا ان موفمون انكليني اوسي وممكن نعطيوك لي دو اسوسياسيون دي دو نعطيوكم ان سوليد كي غليس سور ان بلان اوريزونتال ابري يطلع سور ان بلان انكليني يعني خصك تكون ضابط مزيان هاد لي دو بارتي هنايا اون فا تريتي لو كا ديال سون فروتمون بيسكو درنا ديجا افيك فروتمون الوغ الا كنتي غليسمون دونك في ليكزيرس عندك غليسمون سون فروتمون يعني هاد الار لا رياكسيون ديال لو بلان بيان سور هنا انكليني غتكون perpendiculaire مع لو بلان R perpendiculaire ما كاينش عندنا دوك لي دو كومبوزونط اللي قلنا كاين غير نورمال اللي هي ديجا الار alors هنا عطينا لكم un plan horizontal incliné par rapport à un plan incliné par rapport à l'horizontal بلونغل alpha d'accord et donc le solide S عنده une masse غيختار لو poids ديالو P و puisque son frottement غتكون قلنا R perpendiculaire مع هذا لو بلان incliné
d'accord. Et donc هنايا qu'est-ce que tu vas faire tout d'abord في l'exercice جبت les coordonnées ديال هاد les deux vecteurs d'accord force. donc شوف معايا بالنسبة مثلا R نبداو ب R la plus simple لا درت البروجيكسيون ديال R على l'axe O X متعامدة معاه donc ça fait 0 la projection ديال R مع l'axe OY منطابقة معاه ولا متوازية même sens يعني هي نفسها donc c'est RY égale R. نشوفوا دابا P شوفوا معايا هنايا هاد لونغل هادي اللي كنعطيوكم حنايا هاد الالفا نتوما تقدروا تستنتجوها على الانتيريور هنايا. هنا شوفوا معايا هاد المثلث هذا عندكم هنايا كاينه الفا وهنا كاينه بويسكو هادي فيرتيكال وهنايا اوريزونتال دونك هنا كاينه بي دومي. هنا بقات واحد لونغل اللي هي شنو اللي هي دونك لا سوم ديال هاد لي زونغل هادو كيساوي دونك بي. دونك شنو كاين هاد لونغل اللي هنايا شنو هي بي دومي موان الفا نسميها باغ اكزومبل الفا بريم كما كندير معكم في الكور دونك الفا بريم. هاد لونغل هادي اللي كاين هنا الفا بريم. دونك رجعوا دابا لهاد لو تريونغل الصغير هنايا عندك هنا كاينه هنا كاينه الفا بريم وهنا كاينه بي دومي. شحال غيشيط لهادي دونك سي الفا. دونك اللي بغى يدير هاد الاناليز سينو باش ما نضيعوش الوقت ديريكتومون هاد الالفا اللي هنايا ديما كتعاود لك في هاد لو كوتي داكوغ. دونك علاش بغينا هاد الالفا دي باش تعاوننا في لا بروجيكسيون ديالنا اون بروجيكت هاد لو فيكتور هذا كاملو على لاكس او اكس. ديجا قلت لكم لا اختاريتو لو روبير هنايا لوريجين ديالو هو هاد جي اللي هو لو سونتر دينيرسي ديال السوليد كتجيكم ساهله حتى لا بروجيكسيون. الوغ لا بروجيكسيون ديال لوريجين غيكون هي نفسها جي. هاد ليكستريميتي ديال الفيكتور كندير لا بروجيكسيون بيربونديكولير على لاكس او اكس وكنغولي الاصل مع الطرف ديالي كنلقى هاد لابارتي هي بي اكس يعني لا بروجيكسيون ديال بي كلها هي على لاكس او اكس. دو ميم مع لاكس او ايغريك كنمددو داكوغ وكندير لا بروجيكسيون ديالي كندير الاصل ديجا كينتسامي لاكس او ايغريك لا بروجيكسيون هي نفسو وكندير ليكستريميتي لا بروجيكسيون ديالها دونك هذه هي بي ايغريك. دونك دابا نجبدو شحال كيساوي هاد لي كوردوني بي اكس و بي ايغريك. الوغ بي اكس شوف معايا هاد الالفا هادي دونك السينوس ديالها حيت مقابل هنا معاها دونك السينوس ديال هاد لونغل الفا هو بي اكس على بي داكوغ. دونك شنو كتساوي بي اكس هي بي فوا سين الفا بالنسبه لو سونس راه نفسو داكوغ. لو سونس ديال البي اكس مع بارابور لاكس او اكس ميم سونس يعني بلس بي فوا سين الفا. نشوفوا الكوس دابا ديال هاد الالفا شنو غيساوي كوس ديال الفا égal à quoi égal au côté adjacent اللي هو هذا اللي هو le même هنايا دونك بي y sur الوتر اللي هو بي داكوغ. غير هنايا شوفوا معايا لو سونس ديال لاكس او y طالع الفوق و بي y هابطه لتحت اي دونك سي موان داكوغ. اي دونك بي y égale à موان بي كوس الفا. ديما هنا كيكون عندك بي سين الفا و بي كوس الفا رد البال غير واش بليس ولا موان داكوغ رد البال غير هاد البليس ولا موان. الوغ بيان سور امتى كدير بلس الا كان عندك لاكس ديالك مثلا او اكس غادي مع بي اكس دونك راها بوزيتيف. هنايا مثلا لاكس ديالك الفوق بي ايغريك لتحت دونك سي نيجاتيف. الوغ ممكن دونك هنايا لا بروميير كيسيون نقول دونك تروفي لاكسيليراسيون اي ديدوير لا ناتور دو موفمون. كيف ما قلت في لا ميكانيك توجور تو كومونس باغ لو سيستيم اتوديي لو بيلان دو فورس. سيستيم اتوديي هو السوليد هذا اس لو بلان دو فورس اللي كاين بي وكاين ار. ممكن مثلا كون درنا لك هنايا ان فيل مثلا غدير دونك اف ولا تي هي هاد لا فورس ابليكي بار لو فيل. الوغ هنايا عندي دو فورس عندي لو بوان عندي ار la réaction du plan incliné et on applique la deuxième loi de Newton somme de force égale à MAG. les forces اللي عندي هما P plus R égale à MAG. on projette sur l'axe اللي كتم عليه الموفمون ديجا اللي هو l'axe او اكس. الوغ لا بروجيكسيون ديال بي ممكن تسميها بي اكس ار اكس ام فوا ا اكس. دونك كنتخلص من لي فيكتور كنحصل على لي كوردوني دونك هذا هو لو رول ديال لا بروجيكسيون. الوغ هنا بي اكس قلنا هي شنو كتكون اصلا وجدتيها اللي خدمتيها في الاول دونك بي اكس دونك هي هادي بي سين الفا جو رومبلاس بلس ار اكس هي 0 ايغال ام ا اكس. لا كيسيون هي لاكسيليراسيون. حنا دابا عندنا ا اكس ولكن شنو قلنا قبل ا اكس كلها هي ا puisque AY égale 0. Donc, tu peux la noter AX au début, mais après, c'est A. D'accord. Égale quoi P sin alpha divisé par la masse. P et M. Je simplifie la masse par la masse. Donc, A égale à G fois sin alpha. C'est l'expression donc l'accélération, la norme de ce vecteur accélération. Là, j'ai noté aussi la remarque que le mouvement se fait selon l'axe OX, يعني la AY elle est nulle. Et donc, l'accélération A, la norme de l'accélération A égale à la coordonnée A, AX. Voilà.
Alors, لقينا déjà l'accélération, c'est g sin alpha, قلنا لك déduire la nature du mouvement. Puisque la trajectoire, elle est rectiligne, le mouvement راه عندك rectiligne, et l'accélération لقيتيها كتساوي une valeur اللي هي constante, c'est g fois sin alpha. Et donc, la nature du mouvement, c'est un mouvement rectiligne uniformément varié. Donc, هنا إلا طلبنا تحسبنا la vitesse quelque part, donc استعملنا l'équation ديال la vitesse اللي هي v de t égale at plus v0. تحسبنا donc la distance par exemple, غترجع l'équation كيف ما شرحنا قبل ديال l'équation horaire اللي x de t égale 1 demi at carré plus v0 fois t plus x0. بمعنى باش تحسب انت la vitesse v في un instant quelconque خصنا نعطيوك l'instant t. اما قلنا حسبتيها هي g sin alpha و v0 كاينه في لي دوني توجور، يعني خصنا نعطيوك غير l'instant وتحسب لا فيتيس كوريسبوندونت. دو ميم بالنسبه لا بوزيسيون اكس خصنا نعطيوك لانستون تي لي دوني كلهم كاينين، نعطيوك غير لانستون تي تحسب لنا انت لا بوزيسيون ولا لا ديستانس اكس. مي سي با توجور لو كا، با فورسيمون غيعطيك لانستون تي يقول لك حسب لي في ولا حسب لي اكس، ممكن ما يعطيكش لانستون تي. هنا شنو خصك دير؟ تو دوا éliminer لو طون. D'accord. Alors, تعمل une relation اللي هي la relation indépendante du temps. خد السيستم ديالك اللي كيميز le mouvement rectiligne uniformément varié اللي هو v est égal à fois t plus v0 et x égale à 1 demi à t carré plus v0 fois t plus x0. Un système من deux équations. جبت le temps من équation الاولى اللي هي la plus simple et tu remplaces dans la deuxième équation وانت écrasيتي le temps الا ما عطيناكش le temps في la question. Alors من la question من l'équation الاولى عندك t هي v moins v0 sur a et tu remplaces dans l'équation 2. Et donc 1 demi a نعوض هاد t هادي 1 sur a v moins v0 نرفعها au carré plus v0 نعوض t 1 sur a v moins v0 plus x0. نجيب هاد x0 l'autre côté, ça va devenir donc x moins x0 1 sur 2a, je simplifie a مع a 1 sur 2a رفع نشرنا هادي لهنايا v au carré moins 2v v0 plus v0 au carré plus v0. d'accord. خرجت هاد هنايا ضربت في الدو بسطو مقام هنا غير باش يولي عندي نفس المقام هنايا 2 نعمل به. دونك عندي في 0 دونك فاكتور دو في موان في 0. d'accord. alors et on va donc simplifier l'écriture encore une fois. هنا عندي donc x moins x0 c'est 1 sur 2 ça v au carré هنا غير simplification bien sûr خدموها على ما هادي v au carré moins 2 v0 v plus v0 au carré plus 2 v v0 moins 2 v0 au carré. هنا شنو درت؟ غير من بعد ما قلنا وحدنا المقام هنايا 2 عملنا بهادشي كاملو وهاد 2 v0 v نشرناها و 2 v0 v0 هي 2 v0 carré وغتسامبليفي ليا هنايا quelques termes. Je vais simplifier 2v v0 مع moins 2v v0 وهنايا عندي donc v0 carré moins 2v0 carré ça va donner moins v0 carré. donc je simplifie هاد la formule عطاتني donc 2a x moins x0 égale à v carré moins v0 carré. هادي c'est une équation اللي ما فيهاش le temps et c'est bien انت تستعملها انت ما تستعملهاش واجده bien sûr. d'accord. ما عندكش هاد la formule واجده لا احتاجيتي لها عاود ديمونطريها في l'exercice. Et donc, généralement, souvent, quand on dit que le solide est et son vitesse initiale, x0 égale 0 et v0 égale 0. Je vais simplifier encore l'équation indépendante du temps, ça va devenir 2ax égale à v carré. Pour éclaircir les choses, x, la expression, la fonction de t, x de t, ou v de t. يعني variable هاد الزوج، يعني مثلا كنتي في لو بوين ا غدير لنا هنايا في ا هنا مثلا اكس ا في لو بوين بي في بي اكس بي اون جينيرال اون فونكسيون دو تي هنا في دو تي وهنا اكس دو تي. واضح؟ دونك باغ اكزومبل قلنا حنا بغينا نحسبوا في بي جو في رومبلاسي هنايا في بي اكس بي تولي دونك في بي ايكال راسين كاري ديال 2 فوا ا فوا اكس بي. ممكن يكون في ليكزارسيس كاينه عندك هذيك الفي بي وكاينه ا ونقول لك حسب لي اكس ا ولا لا ديستانس ا بي. d'accord. et donc هنايا directement tu vas bien sûr montrer la formule indépendante du temps et tu remplaces pour b donc xb هنايا vb donc ça va devenir donc xb égale à vb carré sur 2a. donc voici l'expression de xb c'est vb carré sur 2a. يعني مثلا نعطيوك الاكسبرسيون اللي حسبتيها هي g sin alpha بلا دوزيام لوا دو نيوتن و vb دونك ممكن نعطيوك في دوني كنقول لك وصل ليا لو بوين بي بهاد لا فيتيس في بي ايغال دونك في بي كاري سور 2 ا هي اكس بي. الوغ ممكن اوسي نطلبوا منك تحسب لنا ار سامبل لا دوزيام لوا دو نيوتن tu projettes sur او y. دابا هنا باش توليو تعرفوا كاين اللي كيسولني امتى نبروجيكتي على او اكس على او y.
دابا ل شوف معايا هنايا. بالنسبة دونك لR هي كاينة selon OY، يعني bien sûr إلا بغيتي R غتبروجيكتي على الOY داكوغ. مثلا قلنا حسبنا l'accélération. Le mouvement il se fait selon l'axe OX. Bien évidemment إلا بغيتي خصك دير لا بروجيكسيون على OX. سينون اللي مازال ما ميتريزيهمش كدير البروجيكسيون عليهم بجوج وكتجبد ديك الساعة لانفورماسيون من ليكواسيون اللي غات تكون فيها داك لو تيرم. الوغ بالنسبة لR قلنا راه غندير لا بروجيكسيون على OY، غنلقى PY بلس AY إيكالا M فوا AY. لو موفمون ما كيتمش ما عنده حتى علاقة مع OY، يعني AY كتساوي زيرو. اي دونك PY دونك جبدناها قبيل قلنا في لي كوردوني. بي غريك هي موان بي كوس الفا، ار غريك هي ار كلها هي. دونك موان بي كوس الفا بلس ار ايكال زيرو. اي دونك ار ايكال بي كوس الفا ou bien ام جي كوس الفا. Et donc bien sûr il s'exprime en newton. Alors le deuxième et le dernier chapitre اللي عندكم c'est la chute verticale d'un solide. Donc كيف ما شفنا في الكور la chute verticale فيها deux cas. إما تكون sans frottement يعني il s'agit d'une chute libre يعني le corps تيكون تيخضع فقط le poids ديالو P, ou bien تكون une chute avec frottement. D'accord? Et donc on va traiter cas par cas. Commençons par la chute libre. Considérant un solide S, une bille par exemple, en chute libre. ضروري كندوك في لينونسي انديكاسيون بلي واش ليبر ولا كاينين دي فروتمون. الوغ ليبر يعني كيخضع غير لو بوا ديالو سولمون. داكوغ. وكنعطيكم مثلا ان اكس او زد. هنا اوسي الا ما عطيناكش لاكس ممكن لك تختار انت هاد لو روبير هذا داكوغ باش بوغ ايتودي هاد لو موفمون تختار ان اكس او زد داكوغ يكون باراليل دونك بيان سور يعني فيرتيكال يعني اللي كيتغير لك بيان سور هي la coordonnée Z ou bien la hauteur pendant la chute libre. Et donc, le vecteur G, bien sûr, elle est verticale vers le bas, de même que le vecteur P. Bien sûr, elles sont décalées vers la norme. P est égal à M fois G. Et donc, la première question, c'est l'équation différentielle de la vitesse. De la même manière, système étudié ou le solide S, la seule force qui est le poids, et tu appliques la deuxième loi de Newton. Somme de force égale à M à G, P égale à M à G, ou P est M fois G. Tu simplifies la masse, elle est non nulle, sinon mais quand je le poids, et donc AG égale à G. Mais quand on a une relation vectorielle, باش avancer de la projection, d'accord? Et donc on projette sur l'axe OZ. La projection ديال le vecteur A elle a l'axe OZ هي la coordonnée ديالو اللي هي AZ. G la projection ديال le vecteur G elle a l'axe parallèle مع même sens donc هي نفسها هي G. Et donc on connaît que AZ égale la dérivée de VZ sur TT. Et donc je remplace كان عندي هنايا A اللي كتساوي G donc ça va devenir dérivée de VZ sur DT égale à G. C'est une équation différentielle de V. Tu as donc dérivé de V sur dt. Donc c'est une équation différentielle de V. On a la première question, c'est l'équation différentielle de la vitesse. Alors, ممكن كما قلنا قبيله في الشابتر اللي قبل نطلبوا منكم l'équation différentielle ديال الموفمون ou bien ديال Z لان الموفمون il se fait selon l'axe OZ هنايا. ممكن نعطيكم او y ولا اوتر نو بالنسبه للاكس. انا جينيرالمون جو برون او زد باسكو اللي كتغير ليا هي لا هوتور. Alors, on a déjà AZ est la dérivée de VZ sur DT, qui est la dérivée deuxième de Z sur DT au carré. Et tu remplaces directement. Yani, dérivée de VZ sur DT, la dérivée deuxième de Z sur DT au carré est égale à G. Ou bien, on peut la Z2 points. Z2 points égale à G, ou bien la dérivée deuxième de Z sur DT carré égale à G. Elle donc présente l'équation différentielle du mouvement de chute libre. D'accord? Et donc, on peut نسولك la nature du mouvement. La trajectoire, هاد لو كور هبط من الفوق لتحت التراجي اللي غيتبع كيف غتكون 100% rectiligne. Donc c'est une trajectoire qui est rectiligne. Et l'accélération قلنا غنلقاوها هنا جي ديما في شوت ليبر l'accélération راه هي جي. Et donc a كتساوي جي اللي هي constante. Et donc c'est un mouvement rectiligne uniformément varié. شفت لكم قبيله الموفمون اللي عندكم كثر بزاف هو uniformément varié. Alors l'équation horaire قبيل بالنسبه للموفمون rectiligne uniformément varié اون جينيرال شنو قلنا l'accélération كتساوي constante و V de T قلنا هي AT plus V0 و Z de T هي 1 demi AT carré plus V0T plus Z0. دابا غير tu remplaces A ب G
Ça quand est constante quelconque d'abord de la constante la chute libre qu'est-ce qu'on peut g et donc a est égal à g tu fais la primitive v de t est gt plus v0 tu fais encore fois la primitive z de t est 1 demi gt carré plus v0 fois t plus z0 هاد les trois équations هما اللي كيميزوا le mouvement de la chute libre كيبقى لك انت غير واش عطيناك son vitesse initiale lancé à partir de o كتحيد z0 égale 0 v0 égale 0 et tu simplifies l'équation alors si par exemple j'ai dit V0 est égal à 0, donc V de t, ça va rester G de t. Et si encore on a Z0 égale 0, et le solide elle est lancé ou là à partir de O, d'accord, Z0 égale 0, et donc Z de t, ça va devenir 1 demi GT au carré. هنا باش دير نتا هاد لي موديفيكاسيون كتقرا مزيان l'énoncé وكتشوف شنو عندك concernant V0 et Z0. Et donc l'équation horaire du mouvement de la chute libre غتصبح هي 1 demi G fois T au carré. même remarque عاوتاني الا عطيناك جي في l'exercice كتعوضها دونك 1 demi fois G مثلا 10 donc 5 T carré Z de T égale à 5 T carré هي l'équation horaire du mouvement de la chute libre. Alors on peut vous donner calculer la hauteur H de la chute. par exemple قلنا هاد لو solide هذا غيوقع له واحد chute libre librement خاطر غير لو بوا بوحدو من واحد لا بوزيسيون انيسيال فيغ اون بوزيسيون فينال هي مثلا لو نيفو دو لا تير ممكن نسولك على هاد لا هوتور هادي اش داكور tu vas exploiter هاد les équations qu'on est en train de discuter pour déduire h alors z de t est égal à 1 demi gt carré هي l'équation horaire اللي كتميز الموفمون اللي لا عطيناك l'instant t تعرف لنا انت la position z. Quand le solide S arrive au niveau de la Terre, ممكن ديك Z de T اللي كانت كتبدل دونك هو كان في الاول فواحد لا هوتور دونك Z غدا وكتغير دونك في لانستون اللي لو سوليد اس غيوصل للنيفو د لا تير ممكن تسمي ديك Z هي زد اش دونك اللي هي ان دومي فوا جي فوا تي تسمى اوسي تي اش او كاري باغ اكزومبل اللي هي شنو اللي هي نيت الاش داكوغ اي دونك هاد لا هوتور اش هي اللي تنبحثوا عليها قلنا في هاد لا كيسيون هادي. Et on a l'équation, عندنا l'équation ديال l'équation horaire وعندنا حتى l'équation ديال الفيتيس كنستعينوا بها bien sûr. Et donc V في l'instant t est égal à G fois t قلنا. D'accord. Et donc il y a نخدم عند l'instant th donc je peux rajouter l'indice h donc V de th égale à G fois l'instant th. ممكن نسمي هاد la vitesse هادي VH égale à G fois th et je vais écraser l'instant. إلا ما عنديش قلنا th هي VH sur G. Et je vais remplacer ici dans l'équation de Z. Et donc, H, qui est ZH, égale 1 demi fois VH au carré sur G. J'ai remplacé H par V à G, le taux au carré. J'ai simplifié G avec G, donc 1 demi VH au carré sur G. N'oubliez pas en mètres. D'accord? Voilà pour la chute libre. On passe à la deuxième partie de ce deuxième chapitre, qui est la chute verticale avec frottement. هنا كنعطيكم par exemple واحد الكرة اللي نازله في واحد الفلويد ممكن يكون هذا الفلويد ليكيد ممكن غير l'air d'accord l'essentiel c'est que كاين لو بوا ولكن ما نازلش هاد السوليد ليبرمون كاينين دي فورس اللي دافعينه الفوق بحال لا فورس دو بيتي اف اللي هي لا فورس دو فروتمون دو او فلويد كيف ما قلت با فورسيمون يكون ان ليكيد ممكن يكون l'air en général donc un fluide et donc et la poussée d'Archimède FA mais bien sûr انت كترد البال في لي دوني واش كاينه غير وحده فيهم ولا كاينين بزوج بالنسبه لهاد لي دو فورس بيتي اف اي FA donc FA هي la poussée d'Archimède donc c'est moins ρ fois V fois G fois le vecteur K يعني il est porté par le vecteur K ولكن عندها السونس opposé معاه donc moins la norme de FA, c'est quoi la norme de FA? C'est ρ fois V fois G. La norme de K est vecteur unitaire égal à 1. Et donc, je vais l'expression de vecteur de en fonction de le repère l'indien. Donc, moins ρ fois V fois G selon le vecteur unitaire K. بالنسبة la force de frottement due au fluide, F est égal à moins K fois V. Le vecteur vitesse راه هابط لتحت و la force de frottement كتطلع الفوق. Donc, c'est pour cela كاين هاد الموان هذا. غير هنا بالنسبة ل V à la puissance n قلنا في الكور يعني إما دير على puissance A ولا على puissance 2 كمشي انت كتختار. l'énoncé اللي كتفرض عليك واش à la puissance 1 ou à la puissance 2 d'accord alors là j'ai pris 1 et donc le poids bien sûr c'est m fois g. La première question montrait que l'équation différentielle de la vitesse s'écrit sous la forme فيها v ou dérivé de v
عندنا كتبين لنا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هاد لي بارامتر حنا سميناهم في الكور الى عقلتو ا و بي الوغ ممكن يبدلوا لكم هاد لي نومبر مثلا هنا في بلاصه بي عطاكم ان سور طو اي دونك تيل كو ا المهم هو ان ا خص تخرج لك اون فونكسيون ديال جي و ام و رو في وبالنسبه لطو تخرج لك اون فونكسيون ديال ام و كا داكوغ كا هي هاد الكوفيسيون اللي كيتعلق ليا بهاد لو فلويد اللي عندي هنايا وحتى لي ديمونسيون ديال السوليد الوغ ولا ماس هي و ام هي لا ماس ديال السوليد داكوغ. Voilà. Et donc, comme d'habitude, on passe par le système étudié. Même si c'est simple, ok, tu mentionnes le mot. Donc, voici le système étudié. C'est le solide S ou la Bible, je n'ai pas les données. Le bilan de force, les trois forces l'indicent. P غتكون ديما F ou FA على حسب les données de l'exercice. ممكن يكونوا ثلاثة بيهم ممكن غير زوج ديال les forces. Alors, P le poids ديال le solide S, F la force de frottement due au fluide, et FA elle est la poussée d'Archimède. Et tu appliques la deuxième loi de Newton. Somme de force extérieure est égale à M fois AG. Donc, tu associes les trois forces l'indic est égal à MAG. Bien sûr, tu projectes sur l'axe OZ. Bien sûr, le bal عندك comme l'axe OZ vers le haut. عطاكم vers le haut غيتغيروا لكم غير هاد لي سين اللي غنديروا لهم projection. Alors l'axe هنايا نحطيتو vers le bas. يعني بي لا بروجيكسيون ديالها غتكون هي بلس بي وبالنسبه للاف والاف ا تكون موان انه هما كيشوفوا الفوق لاكس لتحت اي دونك واما كلشي باراليل ما عندك هنا لا سينوس لا كوس لا حتى شي حاجه كلشي باراليل دونك غتبان غير لي سين الوغ بروجيكسيون سور لاكس او زد بالنسبه لبي لا بروجيكسيون ديالها هي بلس بي voilà. بالنسبه لF c'est moins F بالنسبه لF A aussi c'est moins FA est égal à M fois la projection ديال الفيكتور AG هي AZ داكوغ. هنايا بالنسبه لهاد لي موان اللي كاينين هنا لي موان في الفيكتور ولكن في لا نورم راه ديما بوزيتيف بمعنى شنو كتساوي لا نورم ديال F مثلا هي ك في في ولا نورم ديال اف ا هي غو في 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 جي دونك يعني هنا عندك موان هذاش لا نورم دونك موان اف يعني موان ك في في داكوغ. هنا bien sûr c'est plus voilà et donc plus mg moins k fois v moins rho fois v fois g est égal à m fois a. Voilà. Alors comme d'habitude هي az ممكن نسميها a حيت la seule composante اللي كاينه في l'accélération هي az donc az égale à a. Et on va simplifier. Alors, on divise le tout par la masse. Donc, G moins K sur M fois V moins rho VG sur M est égal à... هنا بقات لي غير A و A هي الديريفي ديال V sur DT. حنا باغي لي كونستانت ديفيرونسيال ديال V. خصني نكرازي الان دونك نعوضها بالديريفي ديال V sur DT. Et donc, la dérivée de V sur DT plus K sur M fois V هاد moins K جبتها عند الديريفي de V égale G moins rho fois V fois G sur M ونعمل بالجي donc G facteur de 1 moins rho V sur la masse. هما l'équation اللي عطاونا في la question هنايا c'est que la dérivée de V sur dt plus 1 sur tau fois V égale A. غدير analogie انت وصلتي لهاد l'expression هادي وطلعنا طلبنا منك هادي دونك جو فيغ انالوجي غيبان لك بلي دونك لو تيرم اللي مضروب في في لا كيسيون هو 1 سور طو في لا ريبونس ديالها هو 4 سور ام ولو تيرم اللي عندك هنايا في لا كونستانت اللي ابري ايغال دونك هي ا بمعنى دونك tu as trouvé que 1 sur tau égale à 4 sur m et a égale à g facteur de 1 moins rho fois v sur m دونك لا كيسيون كيف ما قلت كانت هي montrer que l'équation différentielle كتكتب على هذا الشكل هذا tel que بالنسبه لطو يكون كاين فيها ك وكاين فيها ام و ا تكون فيها جي و ام و غو في هادشي اللي لقينا هنايا et donc voilà 1 sur tau يعني tau هي m على k و a هي g facteur de 1 moins rho fois v sur m. alors هنايا لا نوسيون دو لا فيتيس ليميت ملي كيكون هذاك لو سوليد هابط عندنا في داك الفلويد داكوغ كتكون لا فيتيس غدا وكتزاد دون فاصون اللي هي اكسبونونسيال مي ان سارتان مومون كتبقى كونستانت هاد لا فيتيس اللي كتوصل ليها كتسمى لا فيتيس ماكسيمال ou bien la vitesse limite. alors لا طلبنا منك تحسبها qu'est-ce que tu vas faire قلنا elle se stabilise في une valeur يعني لا فيتيس كتبقى كونستانت يعني الديريفي ديالها ايغال 0 تمشي لهنا هاد التروك هذا سي كو لا فيتيس ديريفي دو في سور دي تي ايغال 0 وتستعين بيان سور تكون ديجا قبل خدمتي ليكواسيون ديفيرونسيال داكوغ tu vas remplacer la dérivée de v par dt بزيرو تبقى لك دونك 1 sur tau ملي تكون في كتساوي في ليميت داكوغ في كتساوي في ليميت دونك هنايا اصلا مومون غتكون عندك لا ديريفي ديالها ايغال 0 بويسكو الي كونستانت اي دونك 1 sur tau fois v هنايا جي راجوتي لانديس ليميت est égal à a بمعنى اكوا est égal v ليميت اللي مطلوبه منا هنا في هاد لا كيسيون سي a fois tau
et je remplace A et taux, d'accord? Et donc, A, c'est donc G1 moins ρ fois V sur M, auto هي M على K. Donc M على K fois G factoriel 1 moins ρ fois V sur M. يعني أول طريقة ممكن تحسب بها كتفيريفي هادشي كله كيكون عندك في لي دوني. Donc tu peux calculer V limite. وكاين d'autres méthodes graphiquement on va les voir. Alors, passons à la solution de l'équation différentielle. درناها بطريقة أولير. هنا ممكن نعطيكم في la question حنا نبروبوزيو لكم la solution نتوما تفيريفيو la solution, d'accord? Montrant que V de t, l'inconnu bien sûr هو V اللي كاين في l'équation différentielle, montrant que V de t est égal à A sur B, facteur de 1 moins l'exponentielle moins t sur taux, et la solution de l'équation différentielle, telle que B est 1 sur taux. Alors هنا كيف ما درنا في الالكتريسيتي ملي كنعطيك السوليوشن كتاخدها كدير لها الديريفي كتعوضها في ليكواسيون ديفيرونسييل. الوغ في دو تي هي ا سور بي موان ا سور بي اكسبونسيال موان تي سور تو تحسب لها الديريفي ديالها. دونك الديريفي ديال ا سور بي زيرو هادو تي كونستانت. دونك بقات لك دونك ا موان 1 سور تو فوا ا سور بي اللي هي ا سور تو فوا بي ليكسبونسيال موان تي سور تو. هذه هي الديريفي ديال الفيتيس. Et tu remplaces dans l'équation différentielle اللي هي dv sur dt plus 1 sur 2 fois v égale a. l'équation اللي قلنا لقينا في لا كيسيون اللي قبل. الوغ غنعوض الديريفي ديال v بهاد لو تيرم اللي عندي في ديريفي a sur b fois taux exponentielle moins t sur taux plus 1 sur taux fois v. v هي هادي donc a sur b moins 1 sur taux fois a sur b exponentielle moins t sur taux égale à a. Et donc on peut factoriser هنايا a sur b fois taux exponentielle moins t sur taux 1 moins 1, on la simplifie directement, égale A moins A sur 2 fois B. باش تكون هاد لا سوليسيون فريمون كتحقق ليكواسيون خاص يكون هادشي خرجنا مثلا هنا شنو كاين عندنا 1 moins 1 هي 0 0 في ليكسبونسيال هنا خاص تكون عندي 0 داكوغ. حنا عارفين ليكسبونسيال امبوسيبل يكون نول ولكن عندي 1 moins 1 اي دونك on connaît que B هي 1 sur τ داكوغ. اي دونك τ fois B égale 1 يعني شنو عندك هنايا A moins A sur 1. Et donc, A moins A, اللي هي 0. يعني في هذا le côté عندك 0 égale bien 0. Et donc, vraiment, la solution, elle vérifie l'équation différentielle. Donc, c'est une solution de cette équation différentielle. Voilà. Alors, هنا ممكن نعطيكم هاد لي كالكول اللي قلنا ممكن graphiquement نعطيكم هاد le graphe هذا qui présente la vitesse en fonction du temps. D'accord, on trouve comme par exemple le v limite ou le temps caractéristique du mouvement اللي هو taux ou bien l'accélération initiale اللي هي à 0. Donc هنايا donc la vitesse قلنا كتطلع d'une façon exponentielle وكل واحد الوقيته elle se stabilise. هاد la valeur finale هي v limite tout simplement. نشوف l'échelle اللي عندي ونجبد v limite graphiquement. هنا bien sûr نطلب لكم هاد لي دوني surtout مثلا taux غنعطيكم طونجونت مرسومه اصلا. دونك تاخذ الانترسيكسيون مع لاسيمبتوت tu projettes تلقى طو اللي هو لو طون كارactéristique ديال هذا الموفمون هذا. لا طلبنا لك مثلا l'accélération initiale à 0 graphiquement donc tu vas calculer la pente ديال هاد لا طونجونت هادي le coefficient directeur ça va donner donc à 0 غيكون كيساوي الديريفي د v sur dt. donc في لي كوردوني شنو عندك v وفي لي زابسيس دونك t بمعنى غيكون المتر بار سكوند على السكوند اللي هي متر بار سكوند كاري. donc c'est une accélération اللي هي l'accélération initiale. Alors on peut vous donner de calculer donc les constantes اللي عندنا في l'équation différentielle donc A et B et K par exemple. alors بالنسبة للK عندك 1 sur τ هي K sur M. درنا l'analogie لقينا بلي l'équation différentielle اللي وصلنا ليها هي ولات دوموندون منا هذيك كان فيها K sur M والاخرى 1 sur τ donc ils sont égales et donc on peut déduire K d'accord اللي هو M sur τ. طو تجبدها من graphiquement par exemple ولا ماس راه كاينه في لي دوني ديال solide et donc m sur طو تاخذ لا ماس بالكيلوغرام طو بالسكوند تلقى دونك k en kilogramme par seconde. الا طلبنا منك لا كونستانس b اللي كاينه في ليكواسيون ديفيرونسيال par exemple et donc b c'est 1 sur طو d'accord et donc طو en seconde graphiquement ممكن تجبدها عطناك الجراف donc b لا فالور اللي تلقى en seconde moins 1. بالنسبه لا كونستانت a اللي كانت عندنا في ليكواسيون ديفيرونسيال دونك لقينا باغ انالوجي بلي ا هي جي فاكتور دو 1 موان غو فوا في سور ام. الا كانت عندك غو في و ام و جي دونك تحسبها ديريكتومون بهاد لا فورمول هادي اللي استعملتي في لي زيتاب ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. سينو عندك دونك اوتر فورمول اللي هي في ليميت ايكال ا فوا تو داكوغ. لقينا قبل بلي في ليميت ايكال ا فوا تو وتجبد ا ديالك دونك هي في ليميت على تو. هاد في ليميت قسمها على تو وانت لقيتي لا كونستانت ا في ليميت بالمتر بار سكوند تو بالسكوند دونك ا donc هي l'accélération donc en mètres par seconde au carré. بالنسبه لا سوليسيون د ليكواسيون ديفيرونسيال ممكن نعطيوها لك دونك بالطريقه ديال
horaire. C'est une méthode simple. Donc, l'équation différentielle, elle s'écrit sous la forme la dérivée de V sur dt égale à 1 moins B fois la vitesse V. Donc, il y a deux étapes pour déduire la solution avec la méthode d'Euler. Alors, قلنا هنايا شنو عندنا la dérivée de V sur dt اللي هي accélération. Donc, نعوضها ب A. Donc, l'accélération A est égale à 1 moins B fois V. حنا في لي دوني عندك واحد الفيتيس اللي غتبدا بها مثلا V0 ونطلبوا منك A0. Donc, la première étape تحسب لنا مثلا A0. Donc, tu remplaces هنايا قلنا A c'est une fonction هي V. Il dépend du temps. Donc, là, quand tu fais l'instant t égale 0, V est V0, l'accélération est l'accélération initiale A0. Donc, tu remplaces A0 égale à 1 moins B fois V0. يعني كانت عندك V0 أما أو بيقنا des constantes ممكن تحسبهم ممكن نعطيهم لك كاينين في l'équation différentielle. Et donc, voilà, tu trouves A0. Des fois, ou l'étape الثانية تحسب la vitesse suivante, في l'instant suivant. Donc, هنا كانت la vitesse في l'instant T0 هي V0, la vitesse في l'instant T1 هي V1. Alors, tu remplaces l'équation différentielle. Alors, A1 est égal à 1 moins B fois V1. Donc, la méthode l'oula, elle حسب les données. Alors, je vous donne V1 من هنايا. Donc, il y a A moins A1 divisé par B. يعني لكن انت اصلا عندك l'accélération A1. D'accord? Alors, V1 هي A moins A1 sur B. Sinon, ما عندكش l'accélération A1. عندك la vitesse اللي قبل و l'accélération اللي قبل. Donc, je vais faire la deuxième méthode, qui est donc V1 égale à V0 plus A0 fois delta T. غتستعمل le pas de calcul اللي هو delta T. و la vitesse initiale اللي كاينه في لي دوني اصلا اللي منها كتحسب A0. Donc, باش تطبق هذا الميثود هذه خصنا نكون عارفين هذا le pas de calcul ولا مثلا عاطينك T1 est égal à 1 seconde, T2 est égal à 2 secondes. يعني شحال le pas باش غاديين هو 1 seconde كدير T2 moins T1. Donc, en général, delta T هي T plus 1 moins TI. هي le pas de calcul. Voilà, c'est donc en gros les leçons de base اللي عندكم في هذا le chapitre et bon courage.